Tēnā rā koutou katoa, ko Dominic Blake tōku ingoa. He pou rangatahi ahau mō te Karapu Katorika o Waipatu. Ko Whakapuanaki tōku maunga, ko Wairoa Hōpupu Hōnengenenge Mātangirau tōku awa, ko Kihitū tōku marae, ko Ngāti Kahungunu te iwi, ko Tākitimu tōku waka. Anika tōku whakapapa, e tū whānau, te mana kaha o te whānau, whāngaihia!